Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror mozlúm bái bóinain, onorá bála asó né? Hás gorí bála tákibálla dilottún dua gorí, onorá yó dua goríba. Ar onorá bekkúnoré ze bídiyo asór, onorá bekkúnoré ekkán rikuwest, honnán hoilé onorá bídiyo cúru óite loi ahéri foijjonto fúinno, en hoddé óile kissú fáida óibo. Fáida honnán hoilé dini etebare onorállai boóut boóut fáida óibo, zodi maniyoré fúniyoré zodi soilló en hoddé óite gile. Tóile azi añára buzí sai, fúni sai, ki hoitó saidde yían, mein moksódot aái zaigói. Aziya niyamot hoóde jiníc yían ki dé onorá ehón buzí faribá. Kintu bídiyo cúru óite loi ahéri foijjonto sailé bídiyor moksód ki dé yían onorá buzí faribá dé. Niyamot aziya, niyamot hoóde ki jiníc yían bekkúne zane, kintu no mane. Tóile onorá yó fúniso, yían ekkán hístori hoiléo hoó, wakiya hoiléo hoó, niyamotor cómmonde zodi onorá fúniyoré no mano en hoilé kiyamot. Zodi mainno en hoddé óile niyamot. Aziya só Allaye zaré ziyót raikké, Allar héfzo amanot raikké, bála raikké, cúki raikké, yíanor mazé cúkuriya goró. Niyamot hoóde yían ekkán Allar dhoóñr niyamot. Añárar dhikká házaro manúic cóhid ói giyé dé asé, házaro manúic mori giyé dé asé. Allaye foóila cúrur mazé añáráre zane Islame banai raikké, duniyair mazé kayem raikké dé, yían ekkán niyamot. Tóile ekkán ekzampol só, uggúa bóle bicí tuangor, ar uggúa ebbere fáçaiya, kiccú nái, lungiyán baade. Tóile ze thaimor mazé Musa alaihissalamor thaimor mazé foóila cúrur mazé tuangoijja zibá niki baccá asé, baccáre lof faiyé. Musa alaihissalam ze cómor mazé Allar dorbarot zar, en thaimor mazé hoódde dhoóñr dóni manúic, baccá manúic íbaye, "Ó Musa alaihissalam, tuñí tó Allar dorbarot zor, aññí keéngoillé gorif óiyum dé, ei jiníccán ekká gorí Allattú fusár loiyó sai." Tóile Musa alaihissalame zaite zaite yían fúinne, zaite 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 ar hoddúr giyé. Zai saádde ar uggúa endilla gorif, endilla fáçaiya, siríf ekkán findónor mazé longigán baade ar kiccú nái. Tóile íbaye lof faiyóre Musa alaihissalamottu fusár lodde, "Ó Musa alaihissalam, tuñí tó Allar dorbarot zor, aññí keéngoillé tuangor óiyum dé, Allattú ekká fusár loi saiyó sai." Tohón ki goijjé Musa alaihissalame fúni zaite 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 Allar dorbarot giyé. Ziín huá foijjé hoói, yárfore Allah to becók zane. Aijjar goi de thaimor mazé Allaye fusár lodde Musa alaihissalamore, "Ó Musa, tuáñre duwá maincé kissú hoóil né?" "Hoó, ya bari ilahi," hoiyé. Ki hoiyé? Óde endilla uggúa tuangor dóni baccá, íbaye keéngoillé gorif óibo dé yían hoitó hoiyé. Hóde ar uggúaye endilla uggúa ar hoddúr aiccí, ar uggúa lof faiyé dé uggúa fáçaiya ekkán longi baade ar kiccú nái. Hóde íba keéngoillé tuangor óibo hoitó hoiyé. Ebela Musa alaihissalamore Allah pak Robbul Izzote hoódde, zibá niki tuangor manúic, zibá niki baccá manúic, íbare hoibá dé, Allar niyamotor cúkuriya no goitto hoibá, uñçór fiçór uore bát háito hoibá dostahána sára. Tóile goriffaré hoibá dé, Allar niyamotor bec bec cúkuriya ada goitto hoibá, niyamotor kodor goitto hoibá, dostahána sára bát no háito hoibá. Tóile ebela Musa alaihissalam iín fúniyore aigiyói, aite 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 dhoóñr manúic baccá íbar lof faiyé. Allaye hoiyé dé, "Ó baccá sáb, tuáñre Allar nacúkuriya goitto hoiyé, uñçór fiçór uore dostahána sára bát háito hoiyé." En thaimot baccáye hoódde, "Aziya óite Allar kosóm hái hoóidde, uñçór fiçór uore bóliyo dostahána sára bát no háiyum, Allar cúkuriya keéngorí ada gorí faijjóm, E óite Allar cúkuriya, házar házar cúkuriya, en hoiyóre íbaye ki gorí félaiye? Allar niyamotor cúkuriya gorí félaiye. Tóile íbar hátor mazé bóle saá hádde uggúa kaf accíl, yíanor wajaye Allah pak Robbul Izzote cúnar kaf banai di félaiye. Amin. Tóile ebela aite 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 ar hoddúr aiccé? Hóde uggúa foóir uibá lot faiyé, gorib faiyé. Hóde keén goillé hóde tuañgor óibo de Allattú fusár loiyé né, hóde fusár loiyé, keén hoiyé? Hóde tuáñre Allar niyamotor bec bec cúkuriya goitto hoiyé. Hóde dostahána sára bát noháito hoiyé, dostahána loiyóre háito hoiyé. Fot gorí keén goijjé gorib faite, hóde Allaye hóde añáre ki diyé de, hóde ekkán longi baade hóde kissú nái. Fot gorí en zehón hoiyé, asmir mazé miyóla aiyóre, gubbar aiyóre, thuitta boiyaré, kuitta mari, longi yíanor dóilla óigiyoi. Edin hoónor moksód óiye de, ó báiyain bóinain, Allar niyamotor cúkuriya goró, niyamotor kodor goró, Allar rosíre mozbut gorí dóro. Acá gorí añár báiyain bóinain buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bídiyo uá cíyar gorón onorár zimmadari.